Nini bagwi bo Kaitor, bo Jisu nono phiyokna phaikha ba. Hambai jotono no, specially Kaitorno chwngno o jora kaham rimani bagwi. Ani sinimung hwnkhe Paul Tiprasa. Ang Youth for Positive Change a samung khlai tongo. Tini chwng oro ani yagra phasingo chini takhuk okrano mankha. Chwng bini sinimung nalainai tei bini poitoni background bomo hai tei bini life bo bomo hai khe Kaitor bai yachakjak kha, a testimony rokno chwng puila khwnalainai, aboni pore chwng next thanglainai abo. Puilano chini Kaitor kwthang kwplaino hambai ma rio, o jora kaham manmani bagwi. Ani mung khe Atul Debbarma, ang Sagri Mothani member. Tini ani lakmao Kaitor bai gwdalwi ba Kaitorno manwi ang norok bai kokthairokno share khainai, norokno baklainai. Kaitoro bahai khe tini kothoma kaham khnama bisingtwi Kaitorni kokrokno tini mankha, aboni yagulo twrwk twrwk bujikha, bujima yagulo tini Kaitorno yachakkha. Obo se Kaitor tini main bini borokno bo mo jogot swnamya sanino chongjak, aboni yagulo bo bini kothoma kaham bisingtwi o bini borokno khoroksa khoroksa khai naitugwi kario. Aboni yagulo bo tini bini songdari sajla Subrai Jisu Khristono bo mo swngcharo rohorkha, abo chwng saimano Mathai swimani kothoma kaham 1:21 rogo. Bo bini borokno borokni sumsok yakni phiyokna bagwi mo swngcharo phaikha. Tabuk chwng Kaitorno manmani abo wngkha tini sumsokni yakni kakkha ba chwngno phiyokkha, chwng abo elambakni bisingtwi saimano. Agi phuru chwng Jisu sabo, Kaitor sabo, abo saimanya. Phiyaba jephuru kothoma kaham ang khnakha, abo 1995 rogo, aphuruno twrwk twrwk Kaitor bini kothoma kahamni bisingtwi khe ani bwkhano, ani uansukmano bebakno bo twrwk twrwk change khainani chengkha. Obo hai kheno life twrwk twrwk phaikha, tini Kaitorno yachakkha. Aboni yagulo tini Kaitor emon babe je bo samung tangkha, je bini kokthaio himnani, bini kokthai bai khe tini lakmao bahai khe thangnani phainani abo bebakno bo elama bisingtwi guide khaikha. Jora kaisa obo bo wngkha je tini Kaitorni kokthaini bisingo tongtwtwino tini Kaitorni dagima tongtwi chwng kwbangma jibono temptation aborokni bisingo chwng kwlaina kwlaikha. Obo hai khe life o tini emon jora phaikha, nukhungo hamya phaiphuru rogo bo yaksi yagrani tini Soitanni amjakmung belokmungrok phaikha. Haya chaya kwlai phuru. Aphuru bo tini Kaitor ano yakaliya, Kaitor ano bo bai hachal khlai toliya, bini sampao no torikha. Hwnkhe obo hai khe tini Kaitorno bo bai khe yakwi tabuk jora 2025 Kaitorno suri lobwi tongwi tongwi mano. Abo Kaitorni hamari, Kaitorni khairokma, Kaitorni chubachu manmani bagwi simi se ekmatro sombhob. Aboni baade chwng nijini phan bai, nijini uansukma bai, nijini giyan bai abo chwng kuni dino abo sombhob wngwi manya. Abo Kaitor se bini borokno bo obo hai khe twi dulo, obo hai naikolo. Tini obono sana muchungo, Kaitoro suri tongnairok, Kaitorno lobwi tongnairok, borok obono saimana nangnai je Jisu Khristo phaimani main uddesho hwnkhe bo bini borokno borokni sumsokni yakni phiyoknani bagwi. Hwnkhe tabuk chwng Kaitorno mano hwnwi tongwi, Kaitorno chwng suri hwnwi tongwi, chini jibono, chini lakmao chwng sumsok bai mang se kwrwngwi tongo hwnkhe, nini bagwi bo Kaitor, bo Jisu nono phiyokna phaikha ba. Aboni bagwi chwng tini elambago tongo je Jisuno mankhai chwng teisa chwng achai kwtal mankha, teisa chwng sumsok bai kakkha. Tini obono je Jisu Khristoni bisingtwi chwng baptisma mani abo kaisa symbolic thwi thang bachamani chwng sumsok bai kaklaimani. Hwnkhe aboni bagwino chwng kubui Kaitorno surina thangkha hwnkhe bini kok, bini dagimung, bini naharmung, obo kheno chwng tini chini lakmao Kaitor bai chwng gwdalwi ma thanai. Wngwi mano chwng tini bigra, wngwi mano chwng rang puisa kwrwi, wngwi mano chwng dhon sompot kwrwi. Haiphano Kaitoro tongwi nwng bwswk khatung, nwng bwswk Kaitoro tongwi nwng tini khakchangma man. Abo se chini jibono. Swngcharo kwbangma lub lalasa chwngno belogo, chwngno amjogo. Obo hai khe chwng aro rogo bo tini chini jibono chwng kwlai thana naio. Aro rogo chwng kasilena naio. Haiphano Kaitor bini borokno elambago sama tongo, bo yasi yakarya, khij khibiya hwnwi. Obo hai kheno chini jibon, ani jibon bo kwlai kithi khe tabuk jora Kaitoro chwng, Kaitoro ang kaham kwrwng khe bono suri lobwi tongwi tongwi mano. Hambai Kaitorno hambai belai kheno bo tabuk jora twi dulo. Kwbangma jibono mana muchungmani tongo, khlaina muchungma tongo. Haiphano tini abo Kaitorni bisingtwi se, Kaitor naiya khe chwng kunu khlai manya. Kaitorno hambai, tini jora bo twi dulma bagwi, bini naikolma, bini hamjakma, bini khairokma ani saka tori tori o. Bebak chukya chaya, obab onoton rubo bo tini bini naikolmani, bini jeta phwrwngmani bisingtwi ano twi dulma bagwi Kaitorno hambai ma rio. Tai obo hai kheno Kaitoro je suri tongnairok norok bo tini Kaitorni dagimani hai khe bahai khe tongmano abo chwng sob somoi chesta ma khainai, Kaitorni phwrwngma hai khe chwng bahai khe tongmano. Obo hai se chwng bini jeta hatai sakani chati som hai wngwi manai. Oboni bisingtwi khe se tini Kaitorni borok hwnwi sinijaknai. Hambai chini takhuk okra, chwng bini bisingtwi khe kok khnakha, bini poito tei Khristo o bo bomo hai khe phaimani tei tini swk jora bo tini elamba Elembago sama hai kaisa bo hataini chati wngwi, pohor wngwi, som wngwi, bo obo hai khe tongmani kokno bo tini sai khwnarikha. Tei kaisa kok chwng bini bisingtwi khwnai mankha, abo wngkha achai kwtal mani kok. Hinkhe chwng hari tei kisa achai kwtalno twiwi sukrubui kisa sai manlaina thanglaiano. Takhuk okrano ang haino hai swngna muchungo, achai kwtal hinmani kok abo bomo hai? Abo puila first nini bagwi question. Hinkhe second o hwnkha hinkhe kwbangma chwng o dopha o kubuni dophani kokno sana thangya. Chini dopha o no kwbangma any denomination, je kunu denomination wngthu Christian no, specially ang youth wngwi tei chini mo youth channel wngwi ang o kokno sama hinkhe chini youth rogo kwbangma youth Christian rok tongo, kwbangma program, Bible program, conference, kwbangma chwng program rogo nugo, onek active participation nugo. Phiyaba practical life o face khaina thangphuru hinkhe chwng program o active participation nugwi mano, practical o chwng youth rokno a side o nwng bomo hai nuk hinkhe a side ni hoite bomo hai practically o youth rok Christian wngthai ba achai kwtal hinmani da, abo ki lacking da tongna? According to the scripture, abo nwng kisa nini bujimao sai khwnaridi. Puila achai kwtalno twi nwng kisa sagra. Hambai, chwng saimano, tabuk Khristiano achai kwtal hinmani abo baksa baksa obo hai khe bujio, ba Khristian hinwi, Khristian family o achai kheno bo tini Khristian wngkha, bo achai kwtal mankha, ba Kaitorni borok wngkha hinwi. Baksa baksa obo hai khe bujio, tini Baptist mankhaino bo Khristian wngkha, bo Kaitoro mankha, bo tini achai kwtal mankha hinwi. Actually, Elembago tamo sa? Elembak jeta chwng John swimani kothoma kaham 3:3 rogo nugo. Nikodim hinwi khoroksa borok, bo kaisa dormo jajok, bo kaisa sinai nuknai. Jephuru Subrai Jisu Khristoni aro phaiwi achai kwtalno swngwi, achai kwtalno tei swngphuru bo achai kwtal tamo sai se manya. Bono teisa kwtal khe achaina nangnai hinwi Subrai Jisu Khristo swngphuru bo sao, chakra bahai khe bo teisa mani ogo habwi bo achai manai. Actually, achai kwtal hinmani chwng abo tamnani abo repent, abo chwng pura change wngmani kok. Achai kwtal hinmani abo chwng baptisma wngkhaino achai kwtal wngya. Kothoma kaham khnama bisingtwi chini life o repent phaio, onutap phaio. O onutapni bisingtwi chini Kaitor bini borokno bo achai kwtal achai rio, bini change phaio, poriborton phaio. Bini bebakno tini kwtal wngo, bini lakmao, bini pholao, bini tomungo, bini chamungo, chwng obo hai kheno Elembakni bisingtwi je repent ni bisingtwi chwng abo achai kwtal mano. Tabuk chwng khoroksa Christian hinwi abo hai khe swngcharogo chwng nukjago. Kwbangma denomination phangkha, kwbangma abo hai bodolrok phangkha. Borok tini nijino achai kwtal mankha, bo Christian hinwi porichoi rwo. Tabuk kotor kotor program rok wngo, aro chwng youth rok aro kwbangma mane jak jomok hohom dadung khe borok tini aro borok Kaitorno mankha, abo borok chwng change wngkha, tini onek kisu wngwi borok nijino gosilai. Hai phano tabuk chwng naina nangnai je borok rok tini achai kwtal mankha hinai rok, borokni bongni lakmao kunu tini change da wngkha, borok koinene da wngkha, borok chamung nwmung tomung abo bebak Elembak bai tini goda gothok kha, abo hai nai nangnai. Jora kaisa nukha chwng kwbangma youth rok borok tabuk kunu program khaikha hwnkhe borok aro tanani borok abo entertainment simi se khailaio. Aroni paikhaino borok paikha. Swngcharni tomung, swngcharni chamung, swngchar bai gwdalwi kwbangma chamung nwmung tomung bai swngchar bai gwdalwi borok tini obo hai kheno chwng maximum chini hao chwng youth rokno nugo. Obo hai khe borok hwnkhe tabuk abono sana naima hwnkhe achai kwtal hinmani abo chwng pura repent, onutap wngna nangnai. Kaitoro chwng nijini chayano sikar khaiwi bono mwthangnaisa hinwi jephuru gosio, je borok bo change wngkha, bini life totally Kaitor bai tini bo tini poriborton wngkha, abo borok se tini achai kwtal mano. Aboni bagwi chwng kunu dino ta hinwi tini Khristan wngkha hwnkhaino bo achai kwtal mankha, bo Khristan wngkha, bo mwthangjakkha, bo jibon mankha hinwi. Actually abo haiya, chwng achai kwtal hwnmani abo tini Kaitorni thani abo kaisa jibon manmani, a jibon chwngno poriborton tubu. A poriborton bisingni chini swngcharo jeta sijakmung phaio. Tabuk jekunu chwng manwi kaikha hwnkhe aboni kaisa bini bwthai mano, a bwthai kaham da hamya. Phiyaba tini Jisuni bisingtwi je bwthai mamani abo kaham bwthai wngnai. Abo kunu dino hamya bwthai wngmaya. Hwnkhe chwng achai kwtal mankha, Khristan wngkha, kwbangma swngcharo youth rok abo hai kheno tini borok nijino dabi khaio, hai phano tini borok nainaikha hwnkhe bongni o bwthai hinmani abo belai kheno hamya, bongni a jeta result belai kheno hamya. Aboni bagwi achai kwtal mani actually abo chwng tini Kaitorni thani o abo mane nuton jibon hinwi abo pen ni bisingtwi chwng nuton jibon mano, abo se ani simung tei bujimung le. Belai kheno hambai. Chwng khnakha Kaitorni kok chini takhuk okrani bisingtwi achai kwtal hwnmani tamo. Chwngno bo Johon kothoma kaham chapter 3 ni kokno sai khnarikha Nicodemus ni bisingtwi khai. sai tei practical o youth rok kwbangma youth ang nwng chwng joto youth a Christian mani je himlai tonglaimani abo practical bai bwswk difference abono bo chwngno sakha chini okra takhukno. Tei kaisa swngmung hwnkhe elambao kaisa verse tongo, Second Corinthians 6 ni 14 o, "Do not be equally yoked," norok chual thansa ta wngdi with unbelievers, poito kwrwirok bai himani kok. Kok hwnkha hwnkhe obo se ang swngna naima khe je tabukni molo chini practical field o poito o obo ki jual thansa wnglai thani o abo achai kwtal kwrwini bagwi da jual thansa je wngo hinwi nukhung swnamlaima kaisa tei kaisa sikla siklini relation ba somporko tonilaimani ba thinangni bagwi phano eba khai nukhung swnamjak a nukhung bai thangmarokbo chwng nugo kwbangma dophao, chini o dophao no social media o chwng daily no nugo, keboni nukhung hai wngkha, ulta palta wngkha ba onek kisu. Chwng oro bujina naima hwnkhe abo ki equally yoke wngthani dera laima da tong na kunu mungsa mungsa achai kwtalo da fact tong, abono nwng kisa chwngno ba lukurokno clear khai sadi. Tini jual thansani kok, abo kaisa hwnkhe poito kwrwi bai poito gwnangni kok kaisa samani, tei kaisa hwnkhe kailai boilai, orthat life partner o chwng jual thansa, abo bo kaisa. Phiyaba tabuk chwng o swngcharo poito kwrwirok bai jual thansa ta wngdi himani hwnkhe, abo elambago samani hwnkhe je actually jat Kaitorno siniya, kothoma kaham manya, borokni kok samaya. Je bororok Kaitorno manwi borok tini Kaitorni tongmung tongya, Kaitorni dagima tongya, borok nwngmung, chamung, tongmung kwbangma amot prono bai tongnai borokno se o je poito gwnangrok, o je Kaitorno, Kaitorni kok bai tongnairok, o Kaitorno je surinairok, borok se borok bai ta tongdi, borok bai jual thansa tangdi hima kwlai. Phiyaba jodi o swngcharo kwbangma bororok poito kwrwi aborok bai ta tongdi hinwi sana thangwi elambago tongo, norok tei kaisa swngchar se ma thanai. Hwnkhe tabuk sama hwnkhe abo je nijino Christian hinwi dabi khaiwi borok tini jeta mangsir obilas hwnmani Bangla bai je o bororok bai se norok ta tongdi hinwi sao. Tei kaisa hwnkhe tabuk youth rokni bisingtwi tabuk life partner ba chini nukhung chengna thangthani aro bo kaisa jual no. Chwng kaisa borok bai tei kaisa borok jephuru chwng life partner khaono ba chwng mane nukhung chengano, abo bo kaisa aro elambakni bisingtwi belai kheno important. Tabuk elambago sao norok je poito khlainai bai poito khlainano norok tini nukhung khalaidi hinwi sajak tongo. Tabuk abo khlaiya hwnkhe tamo wng chwng saimano. Kaisa tei kaisa abo chwng poito o pherlainai, kaisa tei kaisa bo poito kwrwi tei kaisa poito gwnang hwnkhe borokni uansukmani, borokni abo difference wngnai. Tabuk elambakni bisingtwi borokni je raida, borok je elambakni je phwrwngmung, abo bo tini tamo hwnani abo gothok laiya wngnai. Hwnkhe aboni bisingtwi nukhung khalai thani bo tabuk Christian bai Christian no kaijak thun ba kaijakna nangnai hinwi abo hai kara tongo. Kaitorni borok bai Kaitorni borok, orthat Christian bai Christian no tini nukhung khatai tongo ba khana nango abo hai. Khaya hwnkhe tei hwnkhe kwbangma nukhungo tini jamela phaio, hwnkhe aro kok kara karingo kok khapilaiya wngo. Aboni tei khe nukhungo Setan bo tini kwbangma source mano. Kaisa tei kaisani bisingtwi je bisas mani, bihik bwsaini bisas mani abo bo kwmai thango. Gabon bisingtwi chwng Kaitorno je surinai borok, Kaitorno surinai baino borok bo tini life partner kha khe belai kheno chao. Hwnkhe tabuk chwng kwbangma nugwi tongo swngcharo tini social media wngthun abo tamo hwnani kaisa tei kaisa borokni jeta tongmung sitra je sak motok fornication man chwng abo nugwi tongo. Aboni karon wngkha tini Kaitorni kokthai, Kaitorni jeta dagimung aborokni hoito chwng jephuru berwi lama pherwi thango, aboni bagwino tini chwng obo hairok nukjagwi tongo. Hwnkhe abo belai kheno chaya, hwnkhe Kaitorni bisingtwi chwng bini kokthaini bisingtwi chwng chini jibon, chini ma songchanai, ma tisanai, aswkno hambai. Hambai, haino hai chini takhuk okrani bisingtwi chwng poito gwnang wngwi nukhung songchataini kokno chwng khwnakha. Tamni hwnkhe obo kaisa chini dophao dera koroi tongmani aboni source tamo wngwi mana hinwi chwng oro bujinani bagwi cherwi naimani se poitoni bisingtwi. Obo keboni dormoni uporok chwng kok samani ya. Hwnkhe haino hai chini takhuk okrano chwng hambai ma rio. Hwnkhe hadi chwng final kok bini bisingtwi nalaiano je as a leader mothao wngwi ba poito khoroksa khlainai wngwi nukhung tei bwsa bwtwi naithani biblical parent wngthani bomo hai kortobo tei dophao takhuk tei bukhukrokni bagwi bomo hai bachathai tei aboni bisingtwi chini youth rok chwng lama kaham thinang kaham bwskangni lama chwng manwi manwi man bo lama tong chwng hadi chini takhuk okrani bisingtwi chwng final kok khwnani. Tabuk chwng as a khoroksa Christian wngwi ba mothani members wngwi ba Kaitorno surina wngwi puila swkang khe chwng chini nukhung, chwng nukhungno swkang ma nainai. Nukhungni je daitto himani abo chwng swkang ma khlaio. Abo nukhung je borok naimiya bo motha bo naimiya. Je family no bo maintain khaimiya bo motha no bo tini maintain khaimiya. Karon nukhungni bisingtwino tini Kaitorni je nukhung hinjago aborok sinimung phaio. Aboni ulo chwng motharokno chwng tini je leader hinjanairok, je parent hinjanairok, borok tini bar baki borokno elambakni kok ma charinai, borok bai tini suk dukho chwng ma tongnai. Hinkhe obo twi khe se chwng tini Kaitorni bisingtwi khe bini kokthai, bini raidano chwng tini bini merarokni thani chwng tini abo posogwi ri mannai. Hinkhe obo hai kheno chini somajro, chini dophao chini belai kheno daitto kotor, teibo daitto phaio chwng. Kaisa tomung kaham wngno, aphuru se dopha kaham wngno. Aboni bagwino chwng puila swkang nijini je nukhung hwnmani abono chwng maintain ma khainai, abono daitto twi chwng ma nainai. Chini mothani merarokno chwng chamung ma rinai. Obo hai khe se chwng chini nukhung hwnkhe motha hwnkhe chini jeta society aborok kasai mano. Nukhung naimya hwnkhe nini nukhung se tini good testimony wngya hwnkhe, nini nukhung se tini borokni mokolo hamya hwnkhe, borokni mokolo chaya hinwi hinjak khe, bahai khe tini Kaitorni motha kasai mannai, Kaitorni kok bahai khe pirjaknai. Aboni bagwi belai kheno chini thani o daitto kotor, chwng Kaitorni kokno naithani, Kaitorni kokno chwng phwrwngthani o, abo belai kheno chini daitto kotor, chwng abo khlaitai, abo ma khlainai, elambak abo chwngno gurutto rio, chwngno dagio. Hambai. Chwng chini takhuk okrani bisingtwi kok kubui, kok kaham, rangchakni kok, elembakni kokno chwngno khwnarikha. Hwnkhe chwng jora teisa mankhai chwng haino hai Youth for Positive Change, chini lama, positive ni lama, youth koroi tongmani lama, dopha koroi tongmani lama jorao biyang twi khe chwng banchi man, chwng a uansukmani, a rutugwi tikhlaimani kubui ni bisingtwi, bo principle ni bisingtwi chwng manwi thangwi man, chwng ati hai kokno rutugwi tongo, chwng bwskango teibo kubui kokno obo hai khe tubunai chini leader rokni bisingtwi, okra rokni bisingtwi, elder rokni bisingtwi, chwng teibo aboni bisingtwi khe abo thinang, chini bwskangni thinang abo chapjaknani tei generation to generation abo thangblai thanani a lamano chwng rutuk. Haino hai hambai, Kaitor lobjakthun, God bless, hambai.